Chokihula English LP School along special health camp ke paman pon. Nilip MEC constituency ke parlo Chokihula English LP School along special health camp sekelang pon ame ke padupon. Pini preni phaing koyarni Chokihula English LP School along special health camp ajaime kedeng pon. Yem surjerong farahim pen fitaing tipon si. Laso hut kacetong nilip BLCC chairman Winson Ronghang Abarim MEC Samson Tiso Chokihula BEHC Dr. Tenzing Ingti Philemon Milik Chokihula Thana Amepu Elison Timong Chokihula English LP School Principal P. Nursery Lapen Ongdung Locharlia Tumta Chetongdon Lapen Ongdung Rongararatum Chetongdon Pini Bangso Special Health Camp ke paman ponang koke Ciklojon Thompen Ephong Ablok Tinalong Aphan ke panong pi Sarpimar Mate Women Satum Oso Chopathe Ahut Kesung ke Phojok Plotji Aphan Laso Kesung Pen ke Pajokji Aphan Lapusona Sai Deng Ponlo Bangso me long kadu kavi bang pharoi sisose Oso Chopathe bom Asarpimaratum Aphan Mesen Pen Selang Ponlong lo Lapen ke wangji ningkan pen ke Prabjin pen nilip along Mesen pen medical IB ahem ke Kimponji Aphan Sai Deng Pon Dapo Puta Iem Surjirong Farahim pen Than Pon Thu Chokihula pen Philip Tiso Loti Kimi News Karbi Anglong Hawaralong si Chokihula MPS BPSC Lok Public Health Center hin pen si special health camp tu la cikloyon wang padunai hala blok tinong padunai pulo la si kecengsi ono ciklon thom chok lo bon ho kecengsi manda blok padulo phi bukajan blok lo non dak nili blok lo bangso health camp ba do ke kenang sot pen ke la pregnant mother la pen hala child si sumarso 0 to 5 la basata tum kusanama kithi mortality rate do pola bangso all India la sorry pur long dulo sorry pur bang Assam bang la klang de lo ko Assam long lang thulo ko Karbi Anglong lo mangsi la bangso mortality rate infant mortality rate plus la mother so mortality rate kido la polo la so joini si so government of Assam penisia ko special health camp padunai so alam the nang pale lo la sia block tin padupon la pini gadak ni block andar lo ni sa block PSC la bangso pensi padupon lo lalu hada bangke la sumar chupathe asar pi tumpan la bangso kiso kelang penceng lo kalang tumpan aja kawar sai bipondo la pregnant ese ka tumpan tangka ke ron son bondi tangka ke pido la sori sabu tangka ke pido la son do apena so pini dak health care melong kapre kiso ke langin da wang nei polo ba fix tabe isi kapre kam do side pokbon ate eye specialist no bang nangi cancer detection early also detection of honda ke bang do apena kapre do kichen ko ke tapi ni da bang lahe tunang li de lobon stamel adago la kamdung bang ke la pregnant mothers tumhan bang so sumar supati tumhan so ke langi our side lo ba si awareness asu si da padukono la si doktor tum langgom lo mo thegang lo genangan atum so sumar supati sa pimar tum dolo la si lamang so special health campaign lamang so our side long po ba long lo ko si ning thelo la si anso se di Karbi Anglong tame la bangso health awareness ate pinang sot pen usmar chupathe tumbang doktor ba hospital long damde po hem so ba even hala to bele asa tum ta chirisa dum je tum ta do la bujala so jo ni sila bangso kichi ke om sila so bang avidet nahi ekdom zero nahi bangso report ke la solan sido la la sipni la bangso kem dak ke lo ni padu kota towards la so mortality rate ke pan dia panamang ke kerablong ko sining ko no Inter School Football Tournament Phong Yapong kebi ponthu Jirikindeng ahavar along Pini School Lokacharli Ausomara Tumaphan Pumbonglong Mate Football Kabatu kebi ponthu Pirthea long Lokacharli Deadleke Theknangji Kali Khela Dhula Nata Theknangji Pukamata Jok Jirikindeng ahavar along School 3 Pensitame Labangso Pumbonglong Kapathu Kachepate along Pinso Arloso Tumaphan Tame our site Tiponlo Inter School Football Tournament Kangpu Ponahut Alhuyaman Penkachitongdun Sing Terang Jirikindeng Town Committee Chairman BLCC Chairman Prophet Tiso LEMS Chairman Robin Hanse Jirikindeng Sport Association
mate thi hek pen JSA amai phula pen kongchun bangatum lapen kaprek ake theki dingatum chetong dun labangso pumbonglong kapathu kangpu pon atum lake arlo somaratum lake Don Bosco School lapen Presbyterian Mission School atum si cepate paprang Don Bosco School atum pen kapathu ke thekmona ka jok Presbyterian Mission School aphan golni pen cepahe ponlo lapen pinso atum ke Vivekananda Vidyalayan lapen Jirikendeng High School atum si cepate ponthulo lapen latumang bong kache hailake VKV School atum si gol flipen cepahe ponlo labangso pumbonglong kapathu ke langcari atum lake Wilson Terang Bronson Tiso Ismail Teron lapen Benting ing tiatum si langcari dunlo Amring pen Edward Timung Loti Kimi News Karbi Anglong